The milk taste really good. And it smells really good too. What's the brand? Oh my god. YouTube และ Facebook นะ Fresh and yummy ingredients. Oh. Is it healthy? I'm not sure, but the smell of the tea, it's really good. Really good. They Better than the Taiwan one. it's Taiwan one. It's Taiwan one. Oh, let's see. If Taiwan is not like หอมมาก คงมากๆ เนาะ จริง so แบบ aromatic And I can chew the bubble. not a lot of bubble tea that are like really aromatic like this ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีกลิ่นขนาดนี้ And one more, I think others. This one is okay right now. I feel it. แล้วคือเมื่อกี้ fresh แฟรงค์บอกหวานมากแต่ว่า 0% นะแต่เจ้าว่าพอละคือ พอแล้ว ไม่ต้องเติมไม่ต้องเติม I don't really understand people who put 100% sweetness Thai people. Thai people apparently When you drink cha yan, always 120%. ใช่ไหมโอ้ชาเย็นนี่คือแบบ extremely sweet ใช่ you know the first time that I realized how much of the sweetened condensed milk and sugar we have to put in when I was in the United States for like a year exchange student and I wanted to make one for my host family And then ก็คือตอนที่โจ้ไปอเมริกาเนี่ยไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนเป็นครั้งแรกที่รู้ว่าต้องใส่หวานเยอะขนาดไหนมันถึงจะกลายเป็นชาเย็นแบบไทยได้ so I got this like tea leaf you know from the Asian market and then I made the whole bunch of it and then we have to add sugar we have to add milk we have to add นมข้นหวาน sweetened condensed milk right I ended up used up everything because when I put in I taste it doesn't taste like Thai tea like in the restaurant that I used to right so I have to put more in and my host family are like what are you doing like you are using up all of the sugar and all of the sweetened condensed milk ก็คือนมข้นหวานใช้จนหมดแบบแล้วเขาขายเป็นหลอดอ่ะ it's like a toothpaste right that they sold and you have to and I used like 5 of them or something it's a big jar because I didn't know so I made a whole like this big and then like a lot of sugar and that's when I realized that oh this is how much we have to put in But after using all of that you think it's Thai yan already ใช่ when I put all this it's like oh นี่แบบ this is the original taste that I have been Thailand. growing up you know and that's crazy แล้วก็คือเชื่อว่าถ้าหลายคนเคยทำไทยทีเนี่ยต้องรู้ว่ามันแบบมันสุดพลังมากจริง anyway this one is good แล้วก็แฟรงก์ก็ชอบ Really ด้วย good ชอบ Frank มาก approved ๆ นะ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับนี่คือ What to Know Live Milk Tea Alliance Alliance นะฮะโจมาจาก Thailand and Frank มา from จากไต้หวัน มาจากไต้หวันนะฮะแล้วก็ we always talk about all kinds of topics you know Yes. both in Thailand Asia and around the world too this morning actually I woke up and felt like no because I went to the gym and I felt so warm inside and I don't really feel like it's been like getting cooler in Thailand but then my trainer he's like oh หนาวมากI'm like what are you doing like he was wearing the hoodie หนาวปะรู้สึกเย็นไหม Yes if you wear hoodie ใช่ไหม Today in the morning I think it's good weather like warm and so I did not believe him ไม่เชื่อเทรนเนอร์ว่ามันหนาว so I checked and the news said it's dropped like 1 to 3 Celsius today so yeah we finally have another good weather for like a few days maybe and good for gym too in the morning and it was a good drive to work this morning I was listening to the new music by Taylor Swift if you heard have you heard Not yet so just released I mean she actually released 2 albums already Taylor Swift 2 อัลบั้มปล่อยออกมารัวนะฮะเมื่อทุกคนบนโลกใบนี้ไม่ปล่อยเพลงหรืออะไรก็แล้วแต่ but Taylor Swift is one of a few who has been releasing 2 albums and then this third one is actually her old songs love song love story love stories
right? But like re-released or Re-released because I think the problem of the copyrights and everything that she has been fighting with, so she decided to just release again. no re-record everything Re-record. ก็คือเทเลอร์เหมือนมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เจ้าจำไม่ได้เรื่องอันนี้นะใครเป็นแฟนเทเลอร์เนี่ย if you are a fan please you know let me know what's going on with Taylor Swift new music and why she has to do that but the new version if you search on like Spotify or Apple Music it's called สมมติชื่อเพลงใช่ไหม Love Story dash Taylor's versionใช่ so like it's really good I heard it before but then I was hearing it in the department store or something so I didn't really see the difference right but then when I was listening into my car it's like the music the voice the gimmick that she puts into it is not too different from the old version แต่ว่าแบบพอฟังแล้วมันแบบมัน sophisticate มันโตขึ้น already คือแบบดีมาก Frank you have to listen to it it's so good it's really good anyway that was my you know bliss in the morning yes but okay can we just talk a little bit about this today it's gonna be all about the banning right ban everything everything is banned everything is blocked I got my friends from Australia yesterday in the morning like complaining about how Facebook blocks finding and sharing news especially the news agency they want to publish their articles or crucial news on Facebook because of course Facebook is a really big platform and people can read news from that as we do but they just block I mean the Facebook branch in Australia just block the news agency and they cannot control their platforms and they cannot publish anything just blank right so this has been one of the biggest case in the world because this has never been done before อันนี้เป็นครั้งแรกที่มีการบล็อกแล้วก็แบนแบบนี้เกิดขึ้น it's actually the ongoing issue because I think late of last year the news of Facebook trying to you know fight with the government of Australia has been coming out because Australia apparently wanted to you know pass this bill to become a law to make Facebook Google and maybe other platforms to pay for the rights of you know having the news story having the articles from news platform new agencies and the publications publishers everyone like because every day right now we can just post and share everything on Facebook right and then 80% of the money the budget for online marketing in Australia 80% are paid to only Facebook and Google so 20% left to everyone else in the country and that's like you know it's not okay it's like almost like a monopoly if you want to call it yeah actually so the people of Australia the people in the news industry in Australia and also of course the government of Australia feel like it's not fair for the free market you know because 80% are like paying to these two companies they want these two companies to buy news from the publications to be on the platform that's you're why right because think about that they are like the broker between the audience and the news agency and they don't produce anything they just deliver news and like what you said they got a big amount of income because of others' efforts and they should pay for them actually แปลนิดนึงก็คือที่ออสเตรเลียถูก Facebook แบนตอนนี้นะครับก็คือเขาไม่สามารถที่จะแชร์ข่าวค้นหาข่าวหรือใดๆเกี่ยวกับข่าวนะครับบน Facebook ได้ but you can still find it on their websites but on Facebook ใน Facebook เนี่ยเราไม่สามารถแบบแชร์ข่าวได้เลยคือ so apparently everything is like personal information or whatsoever that's not categorized as news right แล้วก็สำนักข่าวใดๆในออสเตรเลียก็คือซวยนะฮะคนที่จะอ่านข่าวก็ซวยคนที่ทำธุรกิจข่าวก็ซวยด้วยแล้วก็มันเป็นเพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยต้องการจะผ่านกฎหมายเพื่อให้ Facebook กับ Google เนี่ยเสียเงินให้กับบริษัทข่าวเพื่อเอาข่าวเนี่ยมาอยู่บนแพลตฟอร์มเพราะว่าตอนนี้เหมือนแบบ 80% ของค่าโฆษณาทั้งหมดมันไปกระจุกอยู่ที่แค่ Google กับ Facebook ทีนี้มันจะกลายเป็นการผูกขาดเขาก็เลยไฟท์กันอยู่เรื่องนี้ but the funny thing is
Google actually firstly like Google said they wanted to withdraw the service search engine from Australia Yeah. which is like really wow big. if you don't have Google in your country that's gonna be messed up right They might use China maybe. what's the search engine from China ไปตู้ อ๋อไปตู้ใช่อ๋อออสเตรเลียก็จะแบบ go ไปตู้แทน Actually, ใช่ we ปะ can use here. We just go up to Baidu. Die. I tried once. Right. Yeah. But You tried just once. Google. ทำไมแฟรงค์ไปตู้มันไม่ดียังไง You know, you have to try everything. อ่า Yeah. ไม่เคยเลยอ่ะ Okay, try. I will give you the I've website never link. tried ไปตู้ but we talked about it all the time so yeah after this show we should try Try. Back but to that. but Google said Google wanted to withdraw ก็คือGoogle เดี๋ยวเอาด้วย ก็คือปิดบริการในออสเตรเลียเลย อันนี้เคยพูดไว้ but few days before Facebook ban right Google is like okay you know what instead of leaving Australia we're gonna deepen the relationship with the publishers here Google will spend $1 billion US dollars on that cooperating with the publishers in the country basically buy news buy the certificate or license to use the From news them. from them แล้วก็เอาคือ Google จะใช้เงิน $1,000 ล้าน 30,000 ล้านบาท ไปซื้อไปทำงานร่วมกับ News Corp News Corp นี่เป็นเหมือน number one biggest แบบว่า news agency แล้วก็มีWall Street Journal New York Post ก็อยู่ภายใต้ News Corp นี่เหมือนกัน และอื่นๆอีกมากมายนะครับคือ Google เนี่ยจะไปจับมือกับ News Corp แล้วนางก็จะแบบทำธุรกิจด้วยกันสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจจะต้องเหมือนแบบ we might have to pay like Netflix to get the news from Google in the future so this is huge this is new and it's never been done before we have to like really watch it closely เพราะว่ามันอาจจะเกิดขึ้นกับประเทศอื่นในเอเชียหรือว่าใน US and UK is considering this law too And EU too, because it's not just a regional news. Because if they apply every like experimental policy here, it will expand to other countries. So like what you said, Google want to buy all the licenses, but it might cause another monopoly, right? Because they're gonna get all the news and they are the boss, so they might control how they write the story. What would you feel if you wake up one day in Taiwan and Google is gone and you can't access news on Facebook? What would be for you? Because actually in Taiwan there's other like local newspapers. So if they still have their own websites, we don't need to really get into Facebook. But like what you said, Everyone most of is the on public, Facebook. Yes, most of the public they get news, especially those people over 40 years old. I think they can only get it from Facebook. So คือสิ่งที่ panic. Facebook พยายาม defend ตอนนี้ก็คือกฎหมายที่ว่านี้ของออสเตรเลียมันไม่เข้าใจในธรรมชาติความสัมพันธ์ระหว่างผู้ผลิตสื่อกับแพลตฟอร์มของ Facebook The one thing that Facebook said is that the law is not understanding the relationship between publishers and Facebook. Because Facebook is a platform, news publishers use this platform to connect to the people, right? คือเขาบอกว่าเนี่ยกฎหมายเนี้ยมันไม่เข้าใจพื้นฐานนี้เพราะว่าเฮ้ยเราเป็นสื่อกลางนะ we are platform แล้วยูก็มาแชร์ข่าวให้คนดูของยูไงมันทำงานร่วมกันคือ Facebook is not like Netflix that we have to pay to get in right so ทำไม Facebook ต้องจ่ายให้ news publisher เพราะว่า Netflix เนี่ย they have to buy license from movies and series right for their viewers but Facebook is not collecting money from the users why do they have to pay for the news but don't forget that Facebook has been working with a third party marketing companies marketing agencies and used our data to sell the ads and right they get money from that. So in the not directly Facebook is making money from our data so that is why the government of Australia want them to pay for the news because we are actually paying for Facebook Yes. right and
sometime algorithm change and we cannot do anything we have to go along with Facebook yes and that's the biggest platform in the world คือ Facebook บอกว่าเนี่ยไม่เข้าใจแล้วแบบทำไมจะต้องมาซื้อข่าวด้วยเพราะว่าเราให้คุณใช้ฟรีแต่ว่าก็มีข้อโต้เถียงครับบอกว่า Facebook ไม่ให้เราจ่ายเงินก็จริงแต่ว่า Facebook ใช้ข้อมูลของเราในการไปขายให้กับบริษัททางการตลาดแล้วก็ยิงโฆษณามาให้เรา ads you know and the freaking funny thing is the topics that I have been listening to on Clubhouse has been drawing ads on Facebook to my phone really ใช่ how do you find out like because that day I was listening to Clubhouse ฟัง Clubhouse อยู่ดีๆแล้วก็มันมีท็อปิกที่เกี่ยวข้องกับ LGBTQ and then this guy was sharing that okay you know my company is the first company in Thailand that apply the conduct the code of conduct from UN that you have to treat every single person in your company equally yes and the main พูดแล้วขนลุกมากเลยอ่ะคือ the main thing is goosebumps and the main thing that the CEO and the board members and everyone has been focusing on is the word equality yes คือบริษัทเนี้ยแบบนางก็พูดอยู่นั่นแหละให้ความสำคัญมากคือพี่คนนี้เขาแชร์ใน Clubhouse นะครับบอกว่าพูดให้ความสำคัญมากเรื่อง equality ความเท่าเทียมแล้วเขาก็เป็นบริษัทแรกในประเทศไทยที่ไปใช้มาตรฐานของ UN ในการปฏิบัติ treat ทุกคน equally ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามคือ many companies in Thailand have been working like that but this is official code of conduct from UN you know so it's like extremely on par like standard right แล้วก็พี่คนนี้ก็พูดแล้วก็ทุกคนก็อ้าวหรออันดีจังเลยอะแบบ so good like can we do that like I really wanna because CEO CFO CO co-founder everyone is on Clubhouse right yesคือทุกคนก็แบบโอ้ดีมากเลยแบบอยากจะไปทำแบบนี้บริษัทไลน์แบบ what is that company and then this guy just my company is blah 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 แล้วก็ topic after that ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบริษัทนี้ we keep talking on the topic about this company and everything like that so advertisement โฆษณา of this company started showing up right after I left the room until now on Facebook or on Facebook and Instagram but never before so because we you know when we listen to Clubhouse we sometimes we just turn on the speaker yes and listen to it and and Facebook has a mic of its own right so Facebook has been listening and I was like oh yeah like besides we are talking to our friends about things and then it shows up on our Facebook ตอนนี้ข้อมูลจาก Clubhouse ก็ยิงเข้ามาใน Facebook ได้ไปอีกแล้วก็ I have like 3 or 4 more brands that has been showing up after I listen some people talk about the brand's name and you can show it wow that's a little bit unacceptable it's real it's real we are monitored every day I know yes I know. And you know Clubhouse has been one of the application in the world that has been popular recently the fastest really fast I think really fast and at the beginning it's in US and Taiwan China which month do you know February the beginning of February so and now, this month yes and now it's trendy in Thailand like many big company heads and activists they just say what they want on คุณผู้ชมใครมี Clubhouse แล้วนะครับพิมพ์ชื่อ Clubhouse ตัวเองเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยก็ได้เปิดให้ขายของ you can type in your Clubhouse name here so we can go follow everyone yes แล้วก็ถ้าใครอยู่ใน Clubhouse แล้วก็มาเขียนในนี้ได้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพูดถึงด้วยว่าคิดว่าทำไมจีนถึงบล็อก Clubhouse นะฮะ why did China block Clubhouse if you have any ideas please type in the comment section คอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันยังไม่แน่ชัด it's not been confirmed why so we would like to know about I can give you one point because at the beginning in February actually Taiwan has a really popular well-known podcaster and they invite Uyghurs from Xinjiang to talk with them on Clubhouse and it's really
controversial. I mean, for Chinese government because they talk about what they've done in Xinjiang and lock people in the re-educational school to do like re-education concentrate boot camp. They don't call it re-education camp. And just after that, I mean, 2 days later, they just block it. And so this is your what you think is the main reason, right? And they talk about because it's the Clubhouse, everyone can go in. Of course, you have to get invited, but Chinese, I mean mainland Chinese and Taiwanese young people, they kind of debate on that. It's a one country, two system or two countries. So I'm not sure if in Chinese government. This is one of the topics that's been in Clubhouse too. Right before the ban, right? Yes. And I'm not sure Chinese government would like to see this or not. Oh wow, that was interesting. Yeah. คือแฟรงค์บอกว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยกุมภาพันธ์เนี่ยมีห้องใน Clubhouse ที่พูดถึงประเด็นเซนซิทีฟของประเทศจีน ใช่ครับ ก็คือซินเจียงอุยกูร์นะครับค่ายกักกันที่เราทำข่าวเรื่องสิทธิมนุษยชน human rights and everything that we have been following. There are some มีคลิปวิดีโอ has been shared from inside of ค่ายนี้นะฮะ recreational เหรอ re-educational เป็นแบบค่ายปรับทัศนคติคือค่ายอุยกูร์เนี่ยก็จะแบบนั่นแหละค่ายปรับทัศนคติเชื่อว่าทุกคนก็แบบน่าจะเคยได้ยินข่าวแล้วทีนี้ประเด็นแรกๆที่เขาคุยกันเนี่ย and Chinese in mainland China was in the house right was in the room Clubhouse in the room คือคนจีนก็มาคุยกันเรื่องนี้จ้านะฮะมันก็เลยเป็นประเด็นแบบเผ็ดร้อนแล้วก็อีกอันนึงคืออะไรนะครับคนจีนกับคนไต้หวันก็แชทกันคุยกันเรื่องฮ่องกงด้วยโอ้แซ่บdebate already ดีเบตถกเถียงกันเรื่องของอะไรนะ2ประเทศ1ระบบ two countries one system one country two system one country two system 1ประเทศ2ระบบไหมหรืออะไรก็เป็นการถกเถียงกันแบบเผ็ดร้อนไฟลุกรู้จักไฟลุกไหมอะไร ไฟ is fire right fire and สอนศัพท์แฟรงค์วรคำครั้งที่แล้วจำได้ปะเผือกจำไม่ได้ละFrank, you have to remember นะ so you can show off in your Thai class เผือก is mind your own business โอเคแต่ว่าไฟลุกเนี่ยคือ fire look is like ignites ไฟลุก is the fire ignites so that juicy ถ้าเป็นภาษาอังกฤษอาจจะใช้คำว่า juicy เป็นแบบ juicy topic controversial extremely controversial มีความ controversial ภาษาไทยคืออะไรอ่ะพี่เติ้ล controversial คือเป็นที่ถกเถียงอย่างหนักหน่วงอ่ะไฟลุกคือแบบ extremely debatable like controversial นะฮะไฟลุกก็คือ Clubhouse ตอนแรกเนี่ยคนฮ่องกงคนไต้หวันคนจีนก็มาไฟลุกกันเรื่อง1ประเทศ2ระบบจริงหรือไม่จริงอันนี้แล้วก็แบบ you were in that room right I was in that room I was listening what's the main idea like do they support it you mean Chinese people or like I don't know each side what so Chinese people they always say that Taiwan is part of China and Hong Kong of course is part of China we are not separated from the beginning of the world. We are linked together. This is Chinese, right? Chinese. So Chinese view จากคนจีนเนี่ยเขาก็จะบอกว่า we are one. We are one because we are Chinese. Chinese are race. Chinese นะ race. ทุกคนเป็นคนจีนคนจีนในที่นี้หมายถึงเชื้อชาตินะครับคือจะไต้หวันจะแบบChina เราคือจีนอันนี้คือฝั่ง Chinese people แล้วไต้หวันล่ะ Taiwan people said we already independent we have our government our president is Taiwan นาชีจิ้งผิง
เรามีอิสรภาพมีอธิปไตยเป็นของตัวเองเราเป็นประเทศที่มีประธานาธิบดีชื่อไช่อิงเหวินไม่ใช่สีจิ้นผิงอันนี้เป็นคอมเมนต์จากคนไต้หวัน according to others not me and that Taiwanese is Frank no I was listener oh you were was listener yeah I don't dare to fight อุ้ยแซ่บมากไม่ใช่แค่ห้องของประเทศไทยที่แซ่บนะครับ Hong Kong in Thailand we have some juicy talks about what about I try to listen about something that we are not gonna say it in this show because we will be gone later โอ้โหเฮ้ยแซ่บมากแล้วลองคิดดูว่าคนไต้หวันคนฮ่องกงแล้วคนจีนมาคุยเรื่องแบบเฮ้ยสรุปว่าเนี่ยเขาเป็นหนึ่งเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบไต้หวันยังไงจีนยังไงหนึ่งเดียวหรือว่าแยกกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนฮ่องกงว่าไงHong Kong a little bit disappointed because they are controlled by China. So they just support Taiwan, said Taiwan has to be independent forever, cannot be conquered by China. Because right now, you know, Hong Kong's situation. Yeah. So they cannot say that much. Oh, really? Oh, because that might result in being charged and by the offenses of the new security law. We sad up. Really? Even in this application, they were like holding back? I think some Chinese people too. They didn't put their real name. And they when they talk, it's really cautious. คนจีนบางทีก็ไม่ได้ใช้ชื่อจริงเพราะว่ามันมีความเซนซิทีฟอย่างคนฮ่องกงใช่ไหมก็คือต้องระวังในคำพูดพอสมควรเพราะว่าตอนนี้กฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่สำหรับฮ่องกงเนี่ยมันถูกถูกผ่านเรียบร้อยแล้วจูนปีที่แล้วมิถุนายน 2020 เขาผ่านกฎหมายนี้นะฮะก็เป็นหนึ่งในชนวนที่ทำให้ออกมา protest ประท้วงใหญ่กันในฮ่องกงเพราะฉะนั้นคำพูดหรือว่าการแสดงความคิดเห็นใดๆใน Clubhouse เนี่ยก็ต้องระวัง but anyway ทุกอย่างที่พูดกันนี้คือก่อนจะถูกแบนใช่ไหมใช่ครับ These rooms existed for like what 2 days 3 days 2 days and get banned by China. But you know, actually, we know that about the audio system is owned by Chinese company. So actually, people when they talk, people talk cautiously because they don't want to get recorded and get traced and get it. น่าสนใจมากเพราะว่าเอาจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย we are actually debating whether it is okay for us to talk about the sensitive topics in Thailand คือเชื่อว่าหลายคนที่อยู่ใน Clubhouse เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ใครยังไม่พิมพ์ชื่อ Clubhouse เองก็พิมพ์ลงมาได้เลยนะครับของโจ้คือโจ้ชลวิทย์ธรรมดาเลยแล้วก็ because these topics sort of went like beyond other platforms that we have been discussing on you know it's been like it's the topics they have been talking about is some words some conversation is like beyond what's in Twitter or Facebook or Facebook of course because Twitter is like this and Clubhouse fierce right and the fierceness of Clubhouse is here I can understand because Twitter it's words but Clubhouse is instant thoughts yes voice and you can communicate with the activists or the leaders immediately it is actually like I said one of the fastest growing application in the world because if you remember Facebook actually started in the States right I think 2008 or something and became popular in Thailand like 2011 12 you know so it took years firstly Facebook is like the system that Mark Zuckerberg just like setting up to use with his friends in university คือตอนแรก Facebook ก่อตั้งขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนแบบเอาโปรไฟล์ของเพื่อนในมหาลัยอ่ะมาดูก็คือเป็น book of faces book of faces ก็คือ Facebook อ่ะคือเหมือนเอามาดูแล้วก็แบบเจ้าจำเรื่องไม่ได้มันเป็นแบบเป็นเพื่อนในมหาลัยอ่ะ
maybe some vote like giving some votes or something like that is like right and it คือมันใช้เวลาแบบ2-3 ปีอ่ะคือเพราะว่าถ้าจำได้นี่นะคือ I think I joined in 2011 when did you join Facebook same around that right? time จำกันได้ไหมครับว่า join Facebook เนี่ยปีไหนเพราะว่าโจน่าจะ join เข้ามาเนี่ย University time 2011 นะฮะเพราะฉะนั้นคือหลายปีอ่ะ years it's a matter of years before Facebook became famous popular and when I joined actually only our generation is on it right not our parents not our like older generation but now everything on Clubhouse is like going into it in the matter of days really fast really fast the first day that I heard about this thing was last week last week I talked to last week Frank is actually nominated me into this application last week after the show Frank บอกว่า Joe you have to go on this application it's good we can talk about things we can talk about things we can discuss and blah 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 and I'm like Frank do you think I have that much of time to go and listen to go on panel discussion to discuss and talk with people but how about now I literally have no other life just listen to it because คือแบบแล้วก็แฟนก็แบบ no Joe I'm gonna invite you แล้วก็แบบก็ bring in อะไรเงี้ยแล้วก็แต่โจก็แบบโอ้ไม่ได้อะไรเนี่ยเป็น Clubhouse อะไรไม่มีเวลาใครจะมีเวลาแล้วแบบคิดว่ามีเวลามากขนาดนั้นหรอแต่ว่าตอนนี้ก็คือไม่มีเวลาสำหรับกิจกรรมอื่นต่อไปนะครับนี่คือสิ่งที่เราดิสคัสกันทีนี้มาดูว่าทำไมจีนถึงแบนแล้วจีนเนี่ยฟังได้จริงๆไหม Can China listen to our conversation in the room in Clubhouse and why is it connected นะฮะอันนี้เป็น Stanford Internet Observatory เป็นงานวิจัยของ Stanford ที่ยังไม่มีข้อสรุปด้วย There's no conclusion yet this is only starting still ongoing because we are still in the first month yes just the beginning can we believe that คือ Stanford เนี่ยนะเขาบอกว่า confirm ว่า Agora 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 เนี่ยเป็น Shanghai-based provider of real-time engagement software เขาเป็นคนทำซอฟต์แวร์นะฮะสำหรับการโต้ตอบแบบทันที real-time engagement ที่อยู่ในเซี่ยงไฮ้ฮัลโหลทุกคนฮัลโหลสิ่งที่จีนเพิ่งแบนคือสิ่งที่มีเบสคนที่เป็นคนทำสิ่งนี้อยู่ในเซี่ยงไฮ้นะฮะ and we can imagine that they get all the data installed in Shanghai I can only imagine that too so Agora เนี่ย supplies back-end infrastructure to Clubhouse app เป็นคนทำงานอยู่เบื้องหลัง infrastructure นะโครงสร้างโครงข่ายทั้งหมดด้วยและที่สำคัญ Stanford บอกว่า users unique Clubhouse ID number ID ของคนใช้งาน and chat room ID are transmitted in plain text and Agora would likely have access to users raw audio นาง Agora เนี่ยนะฮะนางสามารถเข้าถึง audio ของเราเสียงแบบดิบๆสดๆของเราได้เพราะฉะนั้นใดๆที่เราพูดกันเนี่ยนาง Agora น้อง Agora เรียกว่าน้องคิ้วไหมน้อง Agora has been listening to your non-stop 48 hours talk okay and can transfer all your conversation to words that's what they said from Stanford แล้วก็สามารถแปลงลงมาเป็น words คือตอนนี้น้องโอโกราอยู่อย่างนี้นะฮะ in the computers doing the script Agora must be tired yes everyone so many rooms นี่คือ Stanford วิจัยนะครับสรุปก็คือ Agora อยู่ในเซี่ยงไฮ้เป็นของจีนและฟังเราอยู่ฟังไม่พอพิมพ์เก่งด้วย everything is written on there it's good that I have only been a listener and I would only imagine that the government might have the hands into the storage so if you want to go read in this
article I really suggest they're gonna talk about what is Agora how do we know it provides back-end support to Clubhouse and why does that matter เราจะรู้จัก Agora มากขึ้นในบทความนี้นะครับ Can the Chinese government access audio stored by Clubhouse ในบทความนี้จะมีคำตอบด้วยว่ารัฐบาลจีนสามารถเข้าถึงข้อมูลเสียงของเราที่ถูกเก็บไว้ใน Clubhouse ได้หรือเปล่า You're gonna find the answer there อันนี้มันหลายหน้ามากโจ้ก็เลยไม่สามารถสรุปให้ได้ตอนนี้ And are mainland Chinese users likely to face reprisals for speech on the app เขาจะมีคำตอบเบื้องต้นให้ด้วยนะครับว่าคนจีนในเมนแลนด์ในจีนแผ่นดินใหญ่จะโดนแบบปฏิบัติการทางทหารแบบจะโดนจู่โจมคุกคามใดๆไหมนะฮะจากทหารนะฮะเมื่อพวกเขาไปพูดบนแอปนี้ซึ่งมันก็ถูกแบนไปแล้ว So police officers So those on the first 2 days will they be punished basically แล้วก็ lastly why did the Chinese government ban the app อันนี้จะมีคำตอบเบื้องต้นสั้นๆให้ด้วยว่าทำไมเขาถึงแบนแต่ว่าสิ่งที่ Stanford บอกนะครับก็คือว่า usually we don't really know the reasons behind the ban when Chinese government bans application and stuff like that we don't really know we can only like speculate a little bit speculate but it's easy to see because so many I mean not just Chinese people all Chinese who live overseas they say something controversial นี่ไงมีเหมือนแฟรงค์บอกเลย They've been talking about the political conversations concerning Xinjiang มีบทสนทนาที่เกี่ยวกับซินเจียงอุยกูร์นะครับมีฮ่องกง concerning Xinjiang Hong Kong เทียนอันเหมิน yes แล้วก็มีพูดเรื่อง censorship ด้วยการถูกแบบเซ็นเซอร์โดยรัฐบาลและท็อปิกอื่นๆ The Global Times a state-owned nationalistic newspaper which often reflects headline positions with the government published an editorial explaining that political discussion on Clubhouse are often one-sided สื่อจีนบอกโอ้เนี่ยแบบที่เขาคุยกันเนี่ยส่วนใหญ่เป็น one-sided พูดข้างเดียวอะไรอย่างเงี้ยAnd they talk about democracy too. I mean, mainland Chinese people. Democracy? Democracy. And they said... Like they want it or something? No. They say, democracy doesn't fit each country. So we have our own Chinese socialism democracy. Okay. เก่งเนาะ Do you have anything to tell people in China who are not able to access Facebook without VPN?I think they will be contented because they have their own Weibo. They always think that Chinese production or Chinese website are better than any others. That's interesting. แฟรงค์บอกว่าคนจีนเนี่ยบอกว่าเราไม่ต้องการประชาธิปไตยเหมือนประเทศอื่นๆเรามีประชาธิปไตยในแบบของเราเป็นแบบ socialism ใช่ไหม Socialism. So on your own thoughts, do you think these people represent most of Chinese or not? Yes, because actually I have one classmate in Zula and right now already went back to China and she thinks that socialism is the best for China. For China or for China. Others too? No, even just for China. Even she's been traveling around in the world to US to other countries but China.สลิมมากเลยอ่ะสลิมมากเลยอ่ะก็เพื่อนแฟรงค์ใช่ไหมแต่กลับไปแล้วเขาก็เชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าระบบนี้ดีที่สุดสำหรับจีนนะฮะอ่ะก็ไม่เป็นไรแต่แม้ว่าเขาจะแบบไปแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะโลกกว้าง travel the world have been experiencing in other countries and see how free and fair it can be.But there's nothing that can do to change her mind. Nothing can compare to China. So แฟรงก์ก็เลยบอกว่าคนที่แสดงความคิดเห็นใน Clubhouse เนี่ยน่าจะเป็นความเชื่อแบบของคนจำนวนมากในจีนจริงๆนั่นแหละเพราะว่า you know on our Facebook lives on our programs the comment sections or even in Clubhouse ไม่ Clubhouse not Clubhouse Twitter. but for like ใช่ Twitter for the comment section.There would be I.O. Intelligence operation. If I'm wrong, please correct me. I.O. supposedly by the
team of that one the opposite side of democracy there would be these people trying to like discredit like commenting bad stuff or accusing the speaker or saying something like this is wrong and trying to spread maybe fake news spread hate speech spread blah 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 the IO and most of the time when we click on it especially on Twitter we would see that the profile is like not human not a real person so that's why I was asking you about the comments made on the platform of Clubhouse but in Clubhouse it's kind of hard because you have to how can you have to have conversation real conversation so if you can't discuss you can't really make IO work on this platform you have to be a real person to talk they have to upgrade it to the next version maybe upgrade their intelligence yes but I think for the very first week of Clubhouse they are real people I mean from China and they just shared their experience and most of them really support their government they don't want to change their government to a full democratic one could be only some group of people who are able to access to the platform and also who has iPhone who has iOS and we can really conclude that represent the whole or majority of the people because those who may be suffering are not the ones who get into Clubhouse they cannot speak right โอเคเท่านี้ก่อนนะฮะยังไม่ได้เริ่มสิ่งที่แฟรงค์เตรียมมาเลยอะไรอ่ะ haven't started your script but that's okay because we have plenty time to talk about it after actually the I show want to talk about Rachana but later เราชนะ your most favorite platform yes you can see 2 minutes because you can ให้แฟรงค์นางเป็นแฟนคลับของเราชนะมีรูปครับ see last week we talked about Rachana and this week people go to bank and queue up for like 8 hours and get the number and nothing can do they have to go to bank again because they don't have cell phone we already talked about it they don't have cell phone ประมาณ 200,000 people gather at the bank because they don't have cell phone to access the application to get the subsidy money from the government so they have to actually like write the phone number and most of them are elderly they are over age already and you ask them to queue up under the really hot sun and what should they do what did the scene make you feel as a foreigner and like really heartbreaking I mean it's one old man I think around 70s and how he queue up is to make a like bed on the road real road and just like lying there and keep using fan and just do this for 8 hours just to get the money of what less than 7,000 baht. And not you cannot get it at once you can get it 4,000 in the beginning and 1,000 per week later okay well that's the reality that Thai people have been treated by the Thai military backed government who doesn't really see us as human beings because when you see the people who you are actually working for we are actually hiring them to work for us you pay them actually every single baht they are spending is our tax money right so if they are not seeing us as human beings this is what we get this is what come out as the policy the nonsense policy where humans are not being treated as humans and they are not thoughtful either not everyone can get a cell phone I mean 4G cell phone which can download the Rachana application so like what you said thousand people they have to queue up and maybe 8 hours after and they can only go home with despair and just disappointed it's just all sad the time. it's just we
they're in a very bad situation already but this is what they get anything else to add expect this yes, this I have to talk about indigenous rights. So there's actually on 16th there are two protests. One is the protest for democracy. There's another protest about indigenous rights. Those Karen people, they live in mountainside in Jangwa, Phetchaburi, and actually they are kicked out from their mountain home in 1981. And in 2011, I mean the military government just kicked them out with force. 90 homes have been burned down. yeah That's different as what happened in Taiwan. okay we can go into this In detail next time. because Yeah. it's really complicated and Yes. it's been ongoing for like a decade โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่เข้ามาดูด้วยกันมีจริงๆมีหลายเรื่องมากที่อยากพูดถึงอยาก talk about นะฮะแต่ว่าวันนี้ขอไว้เท่านี้ก่อนนะฮะเพราะว่าหมดเวลาแล้วแล้วก็ฝากพอดแคสต์ด้วยนะฮะมีพอดแคสต์แล้ว podcast Did you you- see it Really good. มีพอดแคสต์แล้วนะ มีแล้ว episode 1 เอพิโซด1นะฮะก็อธิบายดราม่าทั้งหมดเกี่ยวกับออสเตรเลียกับ Facebook นะฮะไปกดฟังกันได้ใน YouTube ของ Voice ของเรานะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วก็เจอกันสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นวันพฤหัส พาราค่ะ เพราะว่าวันศุกร์เป็นวันหยุด วันหยุด ใช่แล้วแฟรงก์ก็ต้องไปเที่ยว ไม่ไปเที่ยว โอเควันนี้อย่าลืมกดแชร์คลิปวิดีโอนี้นะครับเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย See you next Thursday Next Thursday 礼拜四早上10点谢谢 มาพูดอะไรตอนนี้เนี่ยระหว่างรายการไม่พูด ไม่พูดหรอก ไม่ทีหลังก็พูดด้วยเลยทั้งรายการ3ภาษางงๆไป We can- Again เหรอ Yeah, no, we can do it like all together, 3 languages Okay throughout the show. Okay good ได้ one by one บ๊ายบาย What's the off already ปิดยัง